Oyo tenenega kai doje mumuanjete aya toigwane murayonde wensi kawocha aboto abakwaye kulibaga toigwana ine ebintu ibere abantu bamintu boikangaga toigwana ine mwanya korora none serikali ya etete gekorete basariga gabono mbume nakora gochaga mbume nakorere gocha mugirango mu wanja barai tusikane mu wanja pi ekiagera omwMC nabwate gasi yae omujumba gatwale gasi yae omoseneta gatwale gasi yae omo women rap gatwale gasi yae no mugabana atwale gendo ke gasi yae mu wanja boygo bono tiganda abole abana tiakominyokani abo apana fujo mugane tense egiebega ngoyo Osoro Aye